allora accese antichi anni arpeggiando all'alba alti abbagli briosa balbetta biomassa benedisse biforcò buio compartendo così chiarore cosmo creaturina cresce dunque demiurgici drappelli decuplicando dimensioni elettrolitici elementi espandono ed effondono fu finalmente frangimento fra fiumi fluido firmamento globo gestante gocciolava galleggi gea giungi gleba urrà homo homeless habitat hippie purrà himalaya innalzasi idrosfera involve isole istmi dio inventa jowls exeggono java jive gem session jubux yodel jingles carcadè chiui calanco e chitabelia che carmes lampeggian la lieta lampada la luna le liriche luci moltiplicatevi merluzzi in marlen meduse mazzancolle nuotate nei nembi nibbio nitticora notto le nevi oceani occupate ondeggiate hopla hopla opra onorate poi panda pecora procione poi ana polipo pavone quaglie quadripe di quezzal quanti quali quadrilioni rospo ragnorino ceronterenna raganella rondine sesto sole si spegne sentivi solitudine signore tolto tozzo terroso teso tu tornisci tale tesoro uomo unico utopia un universo un utero vedi verde vasta vittoria viva vivida vive vita wow what wonderful world winning welten消uch weekend balzer xilo phoneggiando xxy you uang yesterday yes yeah hoo you yan yesterday yes yahoo zozzurelioni zuffoliamo zelantemente zamponiamo Grazie a tutti.